Күндү доҕоттор, эһиэхэ хас биирдии саха тыллаах истээччигэ ананар 19 темалаах биэриибитин салҕыыбыт. Бу олус суолталаах, киһи олоҕун, дьылҕатын уларытар кыахтаах үтүө сурах буолар. Ол киһи үксэ билэр кинигэтигэр Библияҕа суруллубут. Арыллыы кинигэтигэр тыһыынча сыллаах эйэлээх олох. Бу түбэлтэ 1920 сыллардаахха Нью-Йорк куоракка буолбута. Эдэркээн Роза диэн кыысчаан туох да кыһалҕаны билбэккэ күүлэй олоҕун батыһан олорбута. Биир да биэчэр кинитэ суох ааспат эбит. Онтон эмискэ хүрбэ биир сааһыгар Роза утуйар ыарыыга летаргическай энцефалитынан ыалдьыбыт. Хас эмит сыллар тухары уһуктубакка сытан баран Роза биир үтүө күн уһуктубут. Ол гынан баран этэ-сиинэ олох кыайан хамсаабат эбит. Маннык кини 48 сааһыгар диэри сыппыт. 1969 сыллаахха Оливер Сакс диэн доктор саҥа эмп арыйбыт. Бу эмп күүһүнэн Роза этэ-сиинэ уһуктан барбыт. Быраастар соһуйбуттар, кинилэргэ бу көстүү тиллии кэриэтэ буолбут. Ол гынан баран бу тиллии бириэмэтэ кылгас эбит. Сотору буолан баран Роза өлбүт. Онтон Биибилийэ атын тиллии туһунан кэпсиир. Ол чааска уһуктубут дьон аны хаһан да кистээн утуйбаттар эбит. Онон бу саамай эрэли биэрэр иһитиннэрии. Биибилийэни кытта дьүөрэлэспэт буоллаҕына, ылыммаппын. Бу уһуктуу кылгас кэмҥэ буолбатах, үйэ тухары бараммат олох буолар. Иисус маннык дьикти түгэни туох диирий? Ону биһиги Биибилийэттэн булан ааҕабыт. Иоанн Богослов бэһис баһын хүрбэ ахсыс сүрбэ тохсус хоһоонугар көрөбүт. Бу эппиппин дьиктиргээмэ, хоруопка сытааччылар бука бары Таҥара уола этэрин истэр кэмнэрэ кэлэн эрэр. Оччоҕуна үтүөнү оҥорбуттар олоххо тиксээри, куһаҕаны оҥорбуттар дьүүлгэ тураары тиллэн хоруоптарыттан тахсан кэлиэхтэрэ. Бу хоһооҥҥо хас тиллии баарый? Бараммат олоххо тиллии уонна дьүүлгэ, өлүүгэ тиллии. Биибилийэ оруобуна бачча чыһылаҕа бу буолуо диэн эппэт, ол гынан баран уһуктуу буолуо диэн эрэннэрэр. Бастакы уһуктааччылар олоххо тиллэллэр, Иисус сиргэ чугаһаатаҕына хоруоптарыттан тахсаннар Христостуун сирэй-сирэйдэринэн көрсөллөр уонна Таҥара айхалынан куруутун бииргэ буолуохтара. Фессалоника христианнарыгар бастакы сурук төрдүс баһын 16 хоһоонугар Павел маннык этэр: Ыҥырар хаһыыны кытта архангел саҥата иһилиннэҕинэ, Таҥара турбата оонньоотоҕуна, Айыы Тойон бэйэтинэн халлаантан түһүөҕэ. Киһи өлөрүгэр Христоһу итэҕэйэн өллөҕүнэ, кэлэр уһуктуута Иисус кэлиитэ буолар. Оччоҕо өлүү куттала суох буолар, кытаанах утуйууга тэҥнэһэр. Ким ханна көмүллэ сытарын Иисус билэр. Фессалоника христианнарыгар бастакы сурук төрдүс баһын уонна сэттис хоһоонугар маннык суруллар: «Онтон биһиги тыыннаахтар, кэлин хаалбыттар, Айыы Тойону салгыҥҥа көрсөөрү, кинилэрдиин бииргэ былыттарга ылыллыахпыт. Ону өрүү оннук Христостуун бииргэ буолуохпут». Иисус кэлэригэр икки эрэ бөлөх дьон баар буолар. Бастакы уһуктууга тиллээччилэр итиэннэ Таҥара уолун сыдьаайын тулуйбакка өлөөччүлэр. Биири өйдүөхтээхпит: Иисус кэллэҕинэ кимиэхэ да кистээн кыах бэриллибэт. Арыллыы сүрбэһис баһын алтыс хоһоонугар суруллар. Алгыстаах сибэтиэй дьон бу маҥнайгы тиллиигэ тиллэллэр. Санаан көрүн бу хайдах буолуой? Кыракый, 4-5 саастаах кыыс отунан саба үүммүт хоруобуттан тахсан кэлэр. Кини ийэтэ оҕотун иккистээн кууһарыттан хайдах курдук үөрүөй? Ийэлэр, аҕалар оҕолорун кытта үөһээ халлааҥҥа Иисустуун көрсүөхтэрэ. Онно Таҥара оҕолоро үөрүүлээх көрсүһүүлэрэ буолуо. Онон Иисус иккистээн кэлэригэр икки эрэ бөлөх дьонтон, бастакы бөлөх дьон бараммат олоххо бараллар. Онтон тыыннаах көрсүбүт итэҕэллээх дьон эмискэччи өлбөт-сүппэт эттэнэ-сииннэнэ түһэллэр. Атаҕа суох атахтаныа, Хараҕа суох харахтаныа, Иисустуун үйэ тухары бииргэ буолуохтара. Онтон иккис бөлөх дьоно Библияҕа этиллэринэн сүрэхтэрэ хомолтонон туолуо. Бу дьон Таҥара кэлэрин үөрэ кэтэспэтэхтэрэ, чугас дьоннорун тиллиэхтэрэ диэн эрэнэ күүппэтэхтэрэ. Дьэ хайдах буолаллар эбитий, Иисус былытынан устан кэллэҕинэ? Ол көстүүнү арыллыы алтыс баһын уон бэһистэн уон сэттис хоһоонугар ааҕабыт. Сир ыраахтааҕылара үрдүк сололоохторо, баайдар сэрии тойотторо, кыахтаахтар, күүстээхтэр итиэннэ кулуттар да, көҥүл да дьон бары хайа хапсаҕар, хапчааннарыгар саһан баран хайаларга таастарга этэллэр: «Биһиги үрдүбүтүгэр сууллуҥ, биһигини бөрүстүөлгэ олорооччу сирэйиттэн уонна уордайыытыттан саһыарыҥ, кини уордайар чааһа кэллэ, ким ону тулуйуой?» диэхтэрэ. Бастакы бөлөх дьон таҥара кэлбитин үөрэн, үөһээ халлааны хайыһан туран этиэхтэрэ: «Бу баар биһиги таҥарабыт, биһиги киниэхэ сүгүрүйбүппүт уонна кини биһигини быыһаата». Онтон иккис бөлөх дьон эмиэ куттаммыт сүрэхтэринэн үөһээ диэки көрүөхтэрэ, буруйдаахтарын дьэ онно өйдүөхтэрэ. Буруйдаах киһи саһар, хайаларга үрдүбүтүгэр түһэҥҥит биһигини баттааҥ диэхтэрэ. Улахан кыбыстыы дьэ иэдээн. Иисус кинилэри быыһыан баҕарбыта да, ону кинилэр таҥараттан киэр хайыспыттара. Куотар таҥаралара кинилэри саҥа сиргэ илдьэ бара сатаабыта. Ыарыы, ытааһын, хомолто, өлүү суох сиригэр. Онтон кинилэр Христоһу ыраахтааҕылар ыраахтааҕылара буоларын билиммэтэхтэрэ. Иисуһу ыраахтааҕы курдук билинии диэн тугуй? Таҥара, мин олохпун барытын эйиэхэ туттарабын. Эн салай миигин, сүрэхпэр, мин диэн тылы аны суох буоларыгар. Ол миэстэтин эн ыл. Бүгүн Иисус эһигини ыҥырар. Мин эһиги таҥараҕыт буолабын. Эһиги быыһааччыгыт, эһиги ыраахтааҕыгыт. Иисус кэлэригэр ким да бэлэмэ суох хаалыа суохтаах. Биһиги быыһааччыбыт буоларыгар сүрэхпитин бэлэмэ суох хаалларыа суохтаахпыт уонна кини тапталынан туоларыгар бэлэмниэхтээхпит. Сотору биһигини бу аньыылаах сиртэн ыла кэлиэхтээх. Ол иһин билигин кыһалҕаҕа биһиги бас бэриниэ, анаархыа суохтаахпыт. Иисус Христос иккистээн кэлиитэ кинини итэҕэйээччилэргэ бу улахан улуу эрэл буолар. Бу эрэл инники олохпутугар күүһү биэрэр. Иисус Иоанн Богослов уон төрдүс баһын бастакыттан үһүс хоһоонноругар эппитэ: «Эһиги дьиксиниэ суохтааххыт, Таҥараны уонна миигин итэҕэйиҥ. Аҕам дьиэтэ элбэх хостоох, оннук буолбатаҕа эбитэ буоллар, эһиги олорор сиргитин бэлэмнии барабын диэн этиэм этэ дуо? Эһиги олорор сиргитин бэлэмнээн баран эргиллэн кэлиэм. Итиэннэ эһиги эмиэ миигин кытта бииргэ буоларгыт туһугар эһигини бэйэбэр ылыам. Христос эппэт ээ баҕар кэлиэм диэн. Өскө кини бастаан биһиэхэ сиргэ кэлбит буоллаҕына, ол аата өссө кистээн кэлэр. Бу сырыыга кини оҕо буолан Вифлеемҥа Марияттан төрөөн кэлбэт. Бу сырыыга кини кэриэскэ тиириллэ кэлбэт. Бу сырыыга кини ыраахтааҕы буолан кэлэр. Христос эмиэ былытынан устан кэлиэҕэ. Оччоҕо сиргэ аньыы-хара букатын тохтуоҕа. Христос кэллэҕинэ туох буоларый? Итэҕэйээччилэр тиллиэхтэрэ, итэҕэйээччилэр өлбөт буолуохтара. Тыыннаах көрсүбүт аньыылаах-харалаах дьон өлүөхтэрэ, сиргэ тыынар тыыннаах хаалыа суоҕа. Буруйдаахтар бары Таҥара улуу сыдьаайын тулуйбакка өлүөхтэрэ. Онтон урут өлбүт буруйдаахтар тиллибэккэ, оннук бириэмэлэрэ кэлиэр диэри хааллыахтара. Итэҕэйээччилэр Христостуун халлааҥҥа көтүөхтэрэ, бу бастакы тиллии буолар. Дьэ онтон туох буоларый? Бүөтүр апостол иккис суругун үһүс баһыгар Иисус саҥа сири, халлааны айыам диэбитэ. Көрсүө, сэмэй майгылаахтар, бэйэни кыана туттунааччылар бу саҥа сир хаһаайыннара буолуохтара диэбитэ. Бу барыта хаһан буоларый? Бу боппуруостарга эппиэти биһиги Биибилийэ арыллыы кинигэтигэр ааҕабыт. Биир эмит тыынар тыыннаах тыһыынча сыл тухары сиргэ хаалар дуо? Арыллыы кинигэтин уон тохсус баһыгар Христос ыраахтааҕылар ыраахтааҕылара, тойоттор тойонноро буолан кыайыылаах кэлэрин ааҕабыт. Арыллыы сүрбэһис баһыгар бастакыттан иккис хоһоонугар туох буолара суруллар. Онтон көрбүтүм түгэҕэ биллибэт аҥхай күлүүһүн тылын кытта улахан сыабы туппут аанньал халлаантан түһэн иһэр. Аанньал садаҕа моҕойу, адьарай уонна сатана буолар былыргы үөнү тутан ылан биир тыһыынча сылга сыаптаан кэбиһэр. Төһө сыл хандалаҕа сытар эбитий, Биибилийэ этэринэн. Миллениум диэн тыл суолтата манна сытар эбит. Миллениум диэн тугуй? Бу латыын тыл эбит. Кини икки тылтан турар: милле уонна анньуум. Ол аата тыһыынча сыл диэн буолар. Биибилийэ этэринэн сатана түгэҕэ биллибэт аҥхайга быраҕыллар. Айыллыы бастакы баһын иккис хоһоонугар ааҕабыт. Аан бастаан сир айыллыан иннинэ сир үрдэ иччитэх этэ, түгэҕэ биллибэт далай үрдүгэр хараҥа. Онон Биибилийэҕэ сурулларынан түгэҕэ биллибэт далай аҥхай диэн өйдүүбүт. Ол аата туох да көстүбэт хараҥа балай эбит. Христос иккистээн кэллэҕинэ өлбүт итэҕэллээхтэр тиллиэхтэрэ, тыыннаахтар уларыйыахтара, итиэннэ бииргэ халлааҥҥа ылыллыахтара. Христос иккистээн кэллэҕинэ хайалар оннуларыттан хамсыахтара, арыылар миэстэлэрэ уларыйыаҕа. Аньыылаахтар Таҥара килбиэниттэн өлүөхтэрэ, өлө сытар аньыылаахтар утуйа хаалыахтара. Таҥара бэйэтин тылынан аан дойдуну барытын айыан иннинэ сир түгэҕэ биллибэт далай үрдүгэр хараҥа бүрүүкээн турбута. Ол курдук иччитэх им балай туран хаалыаҕа. Сатана хайдах сыаптанар эбитий? Таҥара бэйэтэ кэлэн кинини илиититтэн сыаптыа дуо? Ол туһунан Бүөтүр Апостол иккис суругун иккис баһыгар төрдүс хоһоонугар ааҕабыт. Таҥара аньыыны оҥорбут аанньалларын харыстаабатаҕа. Кинилэри үтүгэн түгэҕэр им балай хараҥатыгар хаайан, дьүүл күнүн кэтэһиннэрэн сыаптаан сытыарбыта. Тыһыынча сыл тухары сатана аны кими да буккуйар кыаҕа суох, кураанах хараҥа сиргэ соҕотоҕун муҥа тэҥэ сылдьыа. Бэйэтин аанньалларын кытта аньыылаах дьыалатын сыабыгар кэлгиллэр. Тоҕо саҥа сир оҥоһулларын тыһыынча сыл күүтэбит. Ол курдук маннык быһаарыллар. Куйаар бары олохтоохторо аанньаллар уонна дьоннор бары билиэхтээхпит, Таҥара диэн таптал таҥарата буоларын. Иисус бу сиргэ Таҥара тапталын көрдөрөөрү кэлэ сылдьыбыта. Кини биһиги туспутугар барытын оҥоруон сөп. Кини биһигини төһөлөөх да дириҥ үөдэн түгэҕиттэн оруон сөп. Хайдахтаах да ыар буруйу Таҥара бырастыы гынар. Хас биирдии куйаар олохтооҕо аньыы куһаҕанын өйдүөр диэри үтүө уонна мөкү икки ардыгар улуу сэрии хаһан да тохтуо суоҕа. Сатана хараҥа балайга урусхалламмыт сиргэ муна сылдьыа, куйаарга ой дуораана иһиллиэ, аньыы төлөбүрэ өлүү диэн. Аньыы туохха да тиэрдэрин куйаар бары олохтоохторо кэтээн көрөллөр. Таҥараны утары барар туохха тиэрдэрин, тыһыынча сыл тухары сиргэ тыынар тыыннаах баар буолуо дуо? Сатана уонна кини аанньаллара кураанах сиргэ оҥорбут аньыыларын хандалытыгар кэргиллэн сылдьыахтара. Иеремия төрдүс баһын сүрбэ үһүстэн сүрбэһэтис хоһоонноругар маннык этиллэр: Сири көрөбүн, сир урусхалламмыт уонна кураанах. Халлаан диэки көрөбүн, онно сырдык суох. Хайалары көрөбүн, кинилэр дьигиһийэллэр. Көрөбүн, дьон суох. Уонна көтөрдөр бары көтөн барбыттар. Биһиги халлааҥҥа Христостуун тахсыахпыт, халлааҥҥа баар святилищеҕа. Уонна көрөбүн, Кармил, хайа, кумах куйаар. Маны пророк Иисус кэлэн барбытын кэннэ, өҥ сир кумах куйаар буолбутун этэр. Таҥара этэр: «Сир кураанахсыйыа, ол гынан баран бүтүннүү эһиэм суоҕа» диэн. Иеремия сүрбэ бэһис баһын отут үһүс хоһоонугар өссө туох диирий? Ол күн Таҥара саҥа сири аҥаар өттүттэн уонна сир биир өттүттэн кыргар. Кинилэр тустарыгар ким да ытыа суоҕа, өлүктэрин ким да харайыа суоҕа. Ноһуом буолан сир үрдүгэр сытыахтара. Таптал олоҕу сүгэр. Бэйэмсэх буолуу өлүүнү аҕалар. Биибилийэ этэринэн, арыллыы сүрбэһис баһын алтыс хоһоонугар. Алгыстаах сибэтиэй дьон бу маҥнайгы тиллиигэ тиллэллэр. Иккистээн өлөр куттал кинилэргэ суоһаабат. Кинилэр Таҥара уонна Христос үлэһиттэрэ буоланнар, кинини кытта бииргэ тыһыынча сыл устата ыраахтааҕылыахтара. Наһаа да үчүгэй тыллар. Сибэтиэй дьон Таҥара священниктара буолан, тыһыынча сыл устата ыраахтааҕылыахтара. Биһиги Христоһу кытта халлааҥҥа тугу гынабыт? Ол көстүүнү арыллыы сүрбэһис баһын төрдүс хоһоонугар ааҕабыт. Онтон мин бүрүстүөллэр тулаларын көрбүтүм, ол бүрүстүөлгэ олорооччуларга дьүүллүүр былаас бэриллибит этэ. Дууһаҕытын хаһан да чэпчэкитик атыылаамаҥ. Икки эрэ суол баар: олох суола уонна өлүү суола. Таҥара этэр: бу кэмҥэ кинигэлэр арыллыахтара. Арыллыы сүрбэһис баһын уон иккис хоһоонугар ааҕабыт. Уонна кинигэлэр арыллыбыттар этэ. Ким эрэ этиэ, мин өйдөөбөппүн. Өлөөччүлэр өлбүттэрин кэннэ тоҕо кинигэ аһылынна диэн. Дьыала сырдык күүс уонна хараҥа күүс, Христос уонна Сатана охсуһууларыгар сытар. Бу тыһыынча сыл устата Таҥара хас биирдии боппуруоска эппиэти биэриэ. Биһиги халлааннааҕы кинигэлэри үөрэтэр буолуохпут. Оччоҕо дьэ букатыннаахтык өйдүөхпүт, Таҥара биһигини быыһаары тугу оҥорбутун. Хас биирдии өлбүт киһи бэйэтэ талан ылбыт өлүүтүгэр өлбүтүн. Куйаар олохтоохторо биири бигэтик өйдүөхтэрэ: Таҥара биһиги туспутугар туох баар күүһүн уурбутун. Биһиги хас биирдии ыйытыкпытыгар кини тапталынан уонна сөптөөх суутун эппиэтин ылыахпыт. Уонна саамай дьиктитэ баар, Таҥара улуу тапталынан уонна муударайынан биһигини бүтэһик суукка кыттыһыннарыа. Апостол Павел Коринф христианнарыгар бастакы суругун алтыс баһын иккис, үһүс хоһоонноругар маннык суруйбута: «Сибэтиэйдэр бу аан дойдуну сууттуохтаахтарын билбэккит дуо? Биһиги кэнэҕэс бэл аанньаллары дьүүллүөхтээхпитин эһиги билбэккэ сылдьаҕыт дуо? Халлааннааҕы кинигэлэр арылыннахтарына, биһиэхэ туох буолбутун дьэ өйдүөхпүт, олохпутугар тоҕо ыарахан, чэпчэки кэмнэр буолуталаабыттарын. Бу барыта Таҥара былааныгар сурулла сылдьар эбит. Дьэ эрэ аны тыһыынча сыл кэмин устата туох сыбыытыйа буоларын түмүктүөҕүн. Тыһыынча сыл кэрдииһэ. Сибэтиэйдэр үөһээ халлааҥҥа көтүөхтэрэ. Аньыылаахтар өлөн хаалаллар. Сатана уонна кини аанньаллара сиргэ хандыланаллар. Сир кураанах хаалар. Тыһыынча сыл бүттэҕинэ туох буоларый? Аньыылаах өлбүт дьон тиллэллэр. Бу туһунан арыллыы сүрбэһис баһын бэһис хоһоонугар көрөбүт. Атын өлбүт дьон Бу быһаарыы суруга аньыылаах өлбүт дьону этэр. Тыһыынча сыл бастакы кэмигэр сибэтиэйдэр бараммат олоххо уһукталлар. Онтон тыһыынча сыл бүттэҕинэ аньыылаахтар буруйдарыгар сууттана уһукталлар. Иоанн арыллыы сүрбэһис баһын сэттис хоһоонугар «Бу дьон муора кумаҕын курдук элбэх буолуохтара» диир. Үйэ тухары сырдык уонна хараҥа дьайыылар охсуһуулара муҥутуур кэмэ кэлэр. Сатана уонна кини хараҥа улахан аармыйата үөһэттэн түһэр Сибэтиэй куоратын диэки харбыалаһыа. Ол туһунан арыллыы сүрбэһис баһын сэттис, ахсыс хоһоонноругар истиэҕиҥ. Тыһыынча сыл буолан баран Сатана хаайыыттан босхолонон тахсар. Сир түөрт муннугар баар норуоттарын албыннаан, түөкүйдээн, кыргыһыыга хомуйар. Арыллыы сүрбэһи биирис баһын иккис хоһоонугар суруллар: «Мин, Иоанн Сибэтиэй куораты, сүктэр кыыс аналлааҕар симэммитин курдук, бары силигэ ситэн мэҥэ халлаантан таҥараттан түһэн иһэр Иерусалимы көрбүтүм. Бу үйэлэргэ анаммыт муҥутуур хоһуйуу. Сибэтиэй куорат халлаантан түһэр. Сатана уонна тиллибит аньыылаах дьон куораты ылаары, таҥара былааһын сууллараары уонна куйаары бас билинээри туруналлар. Хас биирдии киһи сорохтор куорат иһигэр Христостуун, сорохтор куорат таһыгар Сатаналыын уонна кини хара аанньалларын диэки буолуохтара. Биһиги сүрэхпит Иисуска бас бэринэр дуо? Уонна биһиги кинини кытта кини бөрөстүөллэригэр олорсобут дуу? Эбэтэр биһиги мин диэммитин бэйэбитигэр хаалларан Христоһу утары сэриилэһэбит дуу? Арыллыы кинигэтэ этэринэн куйаар хабыллар ортото халлаантан сиргэ көһүөҕэ. Таҥара биһиги утары барбыт сирбитин бастакы чөлүгэр түһэриэҕэ. Ону апостол Иоанн Арыллыы сүрбэ биирис баһын үһүс хоһоонугар наһаа кэрэтик хоһуйар. Онтон халлаантан сүҥкэн улахан куолас дуораһыйарын истибитим: «Көр бу, Таҥара олоҕо аны киһи аймаҕы кытта бииргэ буолуоҕа. Кини дьону кытта бииргэ олоруоҕа, кинилэр эмиэ Таҥара норуота буолуохтара. Кини бэйэтинэн дьону кытта сылдьан кинилэр Таҥаралара буолуоҕа». Сибэтиэй куорат халлаантан сиргэ түһүөҕэ, куйаар киинин быһалыыр баҕаттан сатана өлбүт саллааттарын кытта куораты атаакалыахтара. Арыллыы сүрбэһис баһын ахсыс-тохсус хоһоонноругар сурулларынан маннык этиллэр: Кинилэр сир киэҥ иэнин биир гына ылан сибэтиэйдэр олорор сирдэрин Таҥара тапталлаах куоратын төгүрүйбүттэрэ. Ол гынан баран халлаантан Таҥараттан уот түһэн имири сотон ааспыта. Манна үөһэттэн Таҥараттан уот түспүтэ уонна кинилэри сиэн кэбиспитэ диэн этиллэр. Куйаар барыта ыраастанна, сатана уонна кини хара аанньаллара өллүлэр. Урукку сир оннугар Таҥара саҥа сири айда. Арыллыы сүрбэһис баһын уон биирис, уон иккис хоһоонноругар этиллэр: Онтон мин сүдү бэйэлээх бөрүстүөлү уонна ол бөрүстүөлгэ олорооччуну көрбүтүм. Көрбүтүм өлбүттэр улуу да, кыра да барыта Таҥара иннигэр тураллара. Иннилэригэр кинигэлэр тэлэччи арыллыбыттар этэ. Өссө биир кинигэни, олох кинигэтин, арыйбыттара. Онон өлбүттэр кинигэлэргэ хайдах суруллубутунан, тугу оҥорбуттарынан көрөн дьүүллэммиттэрэ. Хара дьайыылара оҥорбуттар бастаан өлүөхтэрин иннинэ, Таҥара кинилэр олохторун туох баарын көрдөрүө. Аны кинилэр Таҥара үтүө кырдьыктаах эбит диэн билиэхтэрэ. Сөпкө өлөн эрэбит диэн өйдүөхтэрэ. Филиппия христианнарын иккис баһын уон биирис уон иккис хоһоонноругар этиллэр: «Бары көлүөнэ Иисус Таҥара эбитэ диэн эбит диэн сүгүрүйүөхтэрэ. Арыллыы сүрбэ биирис баһын бастакы хоһоонугар: Онтон мин саҥа халлааны, саҥа сири көрбүтүм. Урукку сир халлаан симэлийэ сүппүтэ, муора эмиэ аны суоҕа. Уот ыраастаныа, Таҥара саҥа сири айыа. Тыһыынча сыл бүтүүтэ Христос сибэтиэйдэр уонна куорат халлаантан түһэллэр. Аньыылаах өлбүттэр тураллар, сатана босхолонор, бүтэһик суут. Сатана уонна аньыылаахтар өлүүлэрэ. Сир ыраастанна уонна саҥардылынна. Маннык саҥа халлааҥҥа сиргэ олоруоххутун баҕараҕыт дуо? Ыарыы, хомолто, эрэй, муҥ суох сиригэр олоруоххут этэ дуо? Куттал, өлүү суох сиригэр олоруоххутун баҕараҕыт дуо? Хаайыыта, балыыһата, социальнай дьиэлэрэ, сэриитэ, аччыктааһына суох сиргэ олоруо этигит дуо? Таптал, эйэ, үчүгэй сыһыан баар сиригэр олоруоххут этэ дуо? Бүөтүр апостол иккис суругун үһүс баһын уон үһүс хоһоонугар: Ол эрээри кини эрэннэрбитин хоту биһиги кырдьыктаах быһыы олохсуйбут саҥа халлаанын, саҥа сирин көһүтэбит. Маннык кэрэ сиргэ эһиги олоруоххутун сөп. Таҥара бүгүн эһиэхэ ыҥырыы сурук туттарар. Кини саамай улахан баҕата биһигини кытта саҥа сиргэ үйэ тухары бииргэ олоруу. Таҥаралыын бииргэ буоларгытын мэһэйдиир эһиги олоххутугар туох эмэ баар дуо? Сүрэххитигэр бу сыыһа диэн санааны тохтотор, ол гынан баран син биир оҥоро тураҕыт. Оннук буолар түгэн баар дуо? Сыыһаны оҥорор сүгэһэр эһигини Христоска толору бэриниилээх буоларгытыгар мэһэйдиир дуо? Эһигини тута сылдьар ыыппат аньыы баар дуо? Бу боппуруостарга эппиэттиир эһиэхэ Биибилийэ. Онтон эһиги босхолонуоххутун сөп. Хаһан эрэ Иисус куйаар бүрүстүөлүн салайыа, онтон билигин кини биһиги сүрэхпит бүрүстүөлүн салайыан баҕарар. Көҥүллүөххүт дуо ону эһиги, арай биһиги ол туһугар Таҥараттан көрдөстөхпүтүнэ. Биһиги төбөбүтүн төҥкөтөн мэлииппэлиирбитигэр мин олус күүскэ Иисуска наадыйар дьон илиигитин өрө уунуҥ диэҕим. Баҕар эһиги Христоска хаһан да олоххутун анаабатаххыт буолуо уонна бүгүн оннук санаа киирбитэ буолуо. Баҕар эһиги сүрэххитигэр иккис атын былаан баара буолуо. Бүгүн Таҥара ол миэстэни ылыан баҕараргыт буолуо. Баҕар хаһан эрэ кинини эһиги билбиккит буолуо, ол гынан баран хаалларбыт эбиккит уонна бүгүн төннүөххүтүн баҕарыаххыт. Көннөрү илиигитин уунуҥ, Иисус эһигини ылыа, аньыыгыт-хараҕыт бырастыы гыныллыаҕа. Кини эһиэхэ олоххут сыалын саҥалыы, киниэхэ үлэҕэ салайыа. Олоххутун барытын киниэхэ аныаххытын баҕараҕыт дуо? Аныыбыт диир буоллаххытына, сүһүөххүтүгэр тураҥҥыт мэлиппэлиэҕин. Халлааҥҥа баар аҕабыт, эн сибэтиэй аатын ытыктаныахтын, эн саарыстыбаҥ кэлиэхтин, халлааҥҥа курдук сиргэ барыта эн баҕаҥ хоту буолуохтун. Бүгүн биһиэхэ күннээҕи килиэппитин биэр. Биһиэхэ иэстээхтэри биһиги бырастыы гынарбыт курдук, эн биһиги иэспитин бырастыы гын. Уонна аньыы угаайытыгар киллэрбэккэ, биһигини хара дьайдаахтан быыһаа абыраа. Эн саарыстыбаҥ, эн күүһүҥ-күдэҕиҥ, үйэлэртэн үйэлэргэ муҥура суох. Аминь. Күндү истээччилэр, бу темаҕа ыйытыылаах буоллаххытына WhatsApp, Viber, Telegram нөҥүө 8 914 288 0 8 75 нүөмэринэн сибээскэ тахсыаххытын сөп. Хатылыыбын: 8 914 288 0 8 75 Итиэннэ үгүс дойдуга биһирэммит, тарҕаммыт «Путь ко Христу» диэн кинигэ сахалыы тылбааһын «Христоска тиэрдэр суолу» бэлэх ылыаххыт.